Sekjam arong along Good Friday alir alon pen ketalon pon. Christian Catholic atum kangduk kardom ahemphu Jisu aningkanvang ason pini arni ta pirthe amonit atum apap pen kapejokji aphan thengparpan along thinanglo. Lapen Catholic arat atum Good Friday arni lake arni kethe pusi hako pen ta hok ponlo. Lasonsi pini niphai 7 arni Langhemphi a-priest atum patirpi ponsi arting amondoli along alir alon pen Good Friday arni kethe talon ponlo. Lapen tovar along armu chejengsi Jisu kesung kelak kachechak along aning honduk chebidunsi ok chepasungdunlo. Pini kadokave bang 100 sose amonit chetongsi Good Friday arni kethe talon ponlo. Labangso Good Friday lake pining det le ketalon pon lapu kali, lake kevangji aningkan sita ningkan isi pen eboi anke Good Friday arni kethe talon ponvek nangji. Tapar pen Barnabas Bey report, Kedo Live.